Mwezi wa Januwale mchaka cha 2023, oyimba dzina lake Skeffa Chimoto anabwera poyera ndikuyankhula kuti azapikisana nawo m'masankho a 2025. Koma mu 2024, oyimba odziwika bwino amene ndi Skeffa Chimoto walengeza kachikena kuti akuzapikisana nawo mu chisankho cha 2025 mdziko la Malawi ngati phungu wa nyumba ya malamulo pansi pa chipani cha MCP kwawo komwe ku Nkhotakota. Skeffa Chimoto ndi woyimba amene wakhala kudziwika kwambiri pa zinthu zingapo. Ndi woyimba amene anayamba kalekale kuyimba ndipo sanafwifwepo chiyambireni. Kuphatikizapo, ndi oyimba amene wakhala akutulutsa ma hit back to back kuchokera nthawi imene anayamba kuyimba mpaka na lero. Kuphatikiza pamenepo, ndi oyimba wakhalidwe labwino. Kuchokera nthawi imene anayamba kuyimba mpaka na pano, sanachitepo scandal ina iliyonse, sanapalamulepo china chilichonse. Komanso ndi oyimba amene samadedwa ndi anthu kapena samamuda. Uyo ndi oyimba amene anthu ambiri amamutenga ngati chitsanzo ku nkhaninso ya banja, chifukwa iyeyo ndi munthu mmodzi waluso amene amaonesa pambalambanda kuti amamukonda mkazi wake komanso sachita zavwakavwaka nkhani ya banja. Choncho iyeyo amatengedwa kukhala chitsanzo chabwino kwambiri ku nkhani ya banja. Kuphatikizapo, ngakhale kuti iyeyo ankayimba nyimbo za secular, ndi munthu mmodzinso amene wabukidwa ndi ma church ambiri kapena mzochitika za uzimu kapena m'mipingo. Iyeyo ndi oyimba wa secular inde, koma ama church amugwiritsa ntchito kwambiri, pafupifupi kuposa oyimba wina aliyense m'Malawi muno. M'misonkhano ya machalichi komanso mipingo akhala akumutenga Skeffa Chimoto, posawerengera kuti iye nyimbo zambiri amayimba ngati wa secular. Komanso kuphatikizapo, azipani zosiyanasiyana monga UDF, DPP, AFORD, MCP ndi ena otero akhala akumubuka, koma akamayimba m'misonkhano iyeyi amayimba neutral, nyimbo zakale, posakondera chipani china chilichonse mu nyimbo zake. Choncho nyimbo zake za iyeyo zinali neutral. Koma pa 12 August mchaka cha 2024, Skeffa Chimoto anabwerezanso ndi kuzayima poyera ndi kuyankhula kuti azapikisana nawo ngati MP mu dera limeneli la kwawo la Kunkhotakota. Iyeyo wayankhula kuti walankhula izi si maganizo ake, koma anthu a dera la kwawo akhala kumuvutisa kwa nthawi yayitali kuti awathandize ngati phungu wa nyumba ya malamulo wa derali, ndipo iyeyo wavomera kuti atumikire anthu a dera la kwawo. Komano tu paja andale, mukumbukire kuti akamafuna kuyamba ndale nthawi zonse amakhala akuyankhula kuti ndapemphedwa ndi anthu a dera la kwathu, ndapemphedwa ndi anthu a dera la kwathu. Komano pa nkhani ya anthu oyimba kapena kuti achinyamata oyimba, ma artist, komanso nkhani za ndale si zachilendo. Tonse tikudziwa anthu ngati Lucius Banda malemu anakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo kwawo ku Balaka kawiri konse. Billy Kaunda anakhalaponso phungu wa nyumba ya malamulo kawiri konse ku Blantyre komanso ku Northern Region of Malawi, anakhala phungu kumeneko. Malume Bokosi panopa ndi phungu wa nyumba ya malamulo, iyeyo anakhalaponso phungu ya malamulo kalekalero. Malemu Joseph Tembo anakhalaponso phungu wa nyumba ya malamulo, amene ndi oyimba achinyamata amene akuyeserayesera kuti bwanji atakafikako ku parliament. Pali anthu ngati Fredokiss, ameneyo akayimiriranso mchaka cha 2025 kukumeneku ku Blantyre. Palinso oyimba wina uja amene dzina lake ndi Queen Sheba, uja amene anayimba nyimbo imene inavutisa, nyimbo imene inapangisa kuti mpingo usekedwe, imene anayimba ndi Wikise ija. Queen Sheba amadziwika bwino kwambiri ndi kuvala zovala mosinira, ndipo iyeyo amadziwikanso bwino mayimbidwe ake komanso zithunzi zake. Iyeyo amakhala mdziko la United Kingdom, koma amapezekapezekabe mdziko la Malawi. Iyeyo walengeza kuti 2025 akuzapikisana nawo pa chisankho cha nyumba ya malamulo ngati MP. Komanso pali oyimba ena amene mu mbiri akhala akuyesera ndithu. Oyimba ngati Tay Grin, Tay Grin anayeserapo ndithu pa zisankho ku Lilongwe ngati MP koma analephera. Komanso pali oyimba uja amene ndi Anne Matumbi. Anne Matumbinso anayeserapo ndithu m'mbuyomo koma anagwa nawo pa ma primaries. Koma panopa anthu chidwi chawo chili pakuti Skeffa Chimoto luso lake komanso ndi ndale zimuthera motani, popeza kuti Skeffa Chimoto ndi oyimba yekhayo amene amakondedwa ndi anthu onse akutawuni komanso anthu akumudzi. Ndi oyimba yekhayo amene wakhala mu tchati kwa nthawi yayitali osafwifwa komanso osagwa. Ndi oyimba yekhayo amene amadalidwa ndi mabungwe osiyanasiyana oona za ulimi, za umoyo, komanso mabungwe osiyanasiyana akhala akubuka Skeffa Chimoto komanso Real Sounds Band kokayimba. Koma kwa panopa sitikudziwa kuti ukoma wake onsewu, ubwino wake onsewu zipitirira kapena zithera pandale pomwepa. Anthu ambiri ali ndi chidwi kuti aone kuti kodi Skeffa Chimoto, potengera ndi mmene zimakhalira ndale, potengera nokuti ndale ndi masewera ndithu ogubuduzana m'matope, ndale ndi masewera amene amabala mwana, ndale ndi zinthu zina zake zimene anthu ambiri amakhala akutukwanizana, anthu ambiri amakhala akunyozana, anthu amakhala akuyankhulana zinthu zosakhala bwino. Kodi Skeffa Chimoto zonse zija, kukhala modelo wa banja, kukhala modelo wa anthu ochuluka, kukhala modelo wa azipembedzo, zipindula? Skeffa Chimoto akayima motani ku nkhani ya kampeni, ku nkhani yowonongerana mbiri, ku nkhani yonyozesana potengera ndi ndale za ku Malawi? Aliyense ali ndi chidwi kuti aone. Komanso kuphatikiza apopo, mafunso a anthu ambiri alipo kuti kodi Skeffa Chimoto wapanga chiganizo cha nzeru kapena Skeffa Chimoto ndi zofuna zake? Komabe popeza kuti chilichonse chimene timafuna, timafuna ndalama, chilichonse chimene timapanga timafuna ndalama ndi cholinga chakuti tikhale pa ntchito tizigwira ndalama, timapanga bizinesi ndi cholinga chakuti tizipanga bizinesi tizipanga ndalama, anthu amapanga zinthu zosiyanasiyana kumapeto kwake chofuna ndalama. Kuthekanso kuti Skeffa Chimoto mapeto a zonse zimene wapanga pongati pa nkhani yokhuza ndi mayimbidwe komanso mabizinesi ake ndi ena ndi ena, waganizabe kuti mathero ake a china chilichonse chimene chachitika, bwanji abwere kundale? Koma funso ndikumati, kodi kundaleko ndiko kumene kuli ulemu osiriza pa dziko lapansi? Kundaleko ndi kumene kuli chuma pa dziko lapansi? Tonsefe maso ali tcheru kuti tione za Skeffa Chimoto, kuti tione ulendo wake ukhala motani pamene walengeza ndithu kubwera poyera kuti wayima kuti akakhala akupikisana nawo under MCP ku Nkhotakota, atalankhula iyeyo kuti anthu am'mudzi mwakwawo akhala akumuvutisa chaka chino zilikoliko. Koma bwanji mutadziwa mbiri yonse ya Skeffa Chimoto kuchokera umwana wake kufika mmene wakulira mpaka panopa mmene akuyamba zandale? Video yake ili pa screen, koma chonde kumbukirani kupanga subscribe.